What's up guys, welcome back to Diamond X Gaming. Gaming ya, yoi gaming. Sekarang mau ganti channel. Kali ini kita bakal maksudnya kali ini aku bakal nunjukin headshot. Aku baru tahu dari TikTok. Wadaw, sorry. Lala ngebugnya. What happened, bro? Touch. Oh ya, siapa yang setuju? Menang Bang Led. Gila. Sorry lah. Agak norak ini sebenarnya. Sumpah anu banget nih orangnya. Langsung nih. Udah skip. Mudah-mudahan menang nih. Karena boya itu paling penting di sini. Pala turun. Oke, siap. Oh, berisik sekali. Ada yang ngeganggu. Ada motor depan rumahku. Udah kenok aja. David. Oke, sip. Lihat aja. Sip. SPD bisa? SPD, agak ada SPD di sini. Yang paling nah, ini tipsnya biar kalian sesuai. First blood. Sikit dulu. Oke, di ronde kali ini di fit. Sip, belianan. Nggak cukup bang. Waduh. Oh, malu nang. Tuh asli agak-agak ngeri nih. Shit. Sabar Bambang.
aku. Ya nggak apa-apa lah. Ada SM8 sip. Salah. Sip. Wah, udah nol. Sip. Bisa headshot gitu kali lagi. Kalian jangan ambil cheater ya. First blood. Double kill. Skip aja dulu. Di ronde 3 juga beda-beda. $1.800. Enggak. Sip. Global ada. Sip. Wah. Hebo. Double kill. Sip. Zona. Sip. Kabur. Sip. Aslinya dari deg-degan. Shit. Sip. Aduh. Sip. Itu fast doang. Sip, tempatnya aku di sini. Aku di sini nih. Sini.
naon teh? Asli udah. Ya. Kenapa lagi? Shit. Oke guys, kayaknya ini David. Shit. Kita lanjut di level berikutnya. Ship. Mungkin udah segini videonya. Ya, naon, Bye.